Chulsteach and Páirc Chíosóg TG and Chuck Leathcheannais chuig line Grand Minor Gursi Iomána it's at the course and Uíbh Fhailí agus Pocanna Éirice Uíbh Fhailí for the Ghearr and Tráchtaireacht agus Pocanna Éirice for the drama tool agus bu starúil go dibhin Bhlá Cliath and Tráchtaireacht mar an trip táis íon a taine bhain seach tá se fuair ach tá rí bitir níos láidir an a bhí sé Tráchtaireacht agus a háil ó tíomh done stores an seo a tíomh lá bhí clé go dtí tíomh lá deise se Chris Mooney atá a lá na Páirce mar réiteoir agus tasmuid in an bailg sinna fuin na Éirice agus tácha arú an uireann seo mar ranú in na seachtaine agus bhfuil a gúil tá Jack Hagan fear na Péirsí ní thosaín Mikey Lynham ceangan na captaíní tosaín ifir fichi hían sinna David Maloney tosaín David Maloney gortú crasca Mikey Lynham tá se aclaí agus tá se beidir ré le heachtasteach an sin mar lán choúlaí tá Jamie Mulcairns as cuman rá Harney exhibit cara tá David Weir ifir a cúig an sin tá Danny McCartan fearvis chuineal súlta cínte ar a glufa bheits abón a Páirc Chróca níos dearnaí tróna idir Uíbh Fhailí idir chun na mí is chun na Éirice cuasí Pelnaman Danny McCartan freisin chamála sin nasca go héin le Sean Purcell Iarfelador Iarluach na Gaillimh Sean Leach give it a sé fear na Péirsí ní hosin ifir a seacht cos an Coolan Dowd ifir a seachtaigh a nát Cian McCarthy ifir a seacht lá a Páirce Fair Rowney na tosaí an Tráchtaireacht ag immer Lá Páirce sinna Peter Clark ag give it a hocht agus Mark Cunningham fair for an chúl an Tráchtaireacht ag give it a níos. Na tosaí an sin tá Brian McGrath give it a dé Darren McCormack ag give it a híneag agus Brian Gaffney ag give it a dóiag. An líon lán tosach an sin atá ag chun na Éirice Warwick Kirby give it a trídeag David Williams ag give it a cairdeag agus líscair agus luch na himra an Tráchtaireacht Éamon Cunneen Captain California ag give it a cúdeag. Mar sin sinna ifir sinna furin na Éirice agus mar dearmach áú an sin níl áú furin Uíbh Fhailí agus an ceanna furin ceannasáir Cheildar an Tráchtaireacht sa gúla up shoot at a fá doró sin Mark Troy ag give it a dó sin tá fear na fianna Rory Dunn agus ag give it a trí tá Charlie Bracken agus ifir a cad Oisín Gilmartin. Ifir a cúigan sin tá Luke Watkins ag give it a sé tá Sam Burke chugan na cóchaptaíní atá ag Uíbh Fhailí an seacht cumann dorú agus tíoch Nachleis Joseph Hoctor an le chaptaín eile atá ag chundé na Uíbh Fhailí. Ag give it a hochtan sin tá Colin Spain agus an clogad Gorham ar siú Cathal King in sin ag give it a ní an leabhádar teige a lá na Páirc. So that's the intent of Uíbh Fhailí. If it's at Lochlan Quinn as common bird or no Cormac Egan at an dahat slot to give it a hina clugget bui a tiger shoot agus sinnes and Tullach War agus Owen Murphy a give it a doye go Hyundai Uíbh Fhailí. Ní an lantas an sin Uíbh Fhailí if it Cézeg tá Luke Carey if it a Cardeg tá Charlie Mitchell lantas agus Lee Hogan give it a cúdig. Mar sin tá de súga mór le caimhín tíir in na fórne seo réitear an Laighean na Chris Mooney agus bud bimmer de sú le céic Ben Dairen agus fiú cantlob go sit an dóchasach an clufiseach rota agus seansa áil cholisteach clufa canis line nach íntaach an écht a bheáin gon dáid in seo agus Uíbh Fhailí agus chun na Éirice. Má dermid clufa mágút chun na Éirice in seo Somália in Tráchtaireacht na Bhlá Cliath. Uíbh Fhailí beag níos éca beidir na Cheildaracha bé chun na Éirice I gCearr an áit tuhaintach agus má dermid cháúir ach seasamid agus tucha dúmas gon áir náisiúnta ar dús. Orna bhíon customer sin agus an maidin dúnach seo a bhfuil Muileann Gearr Páirc TEG agus don nó Craobh Electric Ireland ar bon agus bhfuil má tá aon imíor nó aon buíoch an chlub ar rinne écht agus cúna go phobal nó chlub nó Hyundai a ri an na pandémia is féidir bhilisteach ag www.electricireland.ie/minor awards agus iad animnú as loich a bhaca feicir sin Lorna Páirc feicim with cúlan dowdí míisteach a Lorna Páirc give it a seachtaigh agus Nachleis tá Mark Cunningham if it a hochta teag Uíbh Fhailí na Colin Spain agus Cathal King ag mar leabhádar
ag Breathnach dáirin réalachol tosún seo agus an réitir fach go mé cholagan is náteart agus an mircú catistachan sin Chris Mooney agus í fáte an bhirt na himnoirí lápáirtnis go an trí a dhearad Brian Gaffney, Brian McGrath an sin amsú níl bistamachchan seo agus bulcín imnúir tá fág trom ach dinta go man sin ag Cathal King isteach sa spás sin dhearad all in isteach fad a Lee Hogan Casan Lee fáte Lee Cas a jamach Ceann big das ach níana sin sin chur bhharas útí fáte leis ag chun na hirmhíoch a níana bhí ficus ús Peter Clarke mi síos a fáte leis ag Mark Cunningham bláh le coilte dinta go man sin agus bulann sí falla Colin Spain ó Colin Spain an sin chur leis an trasná a sí brand Ward bhil sí brand Crean Paul Bulsig is well in Lears Bultamach agus í fáte Jack Egan se go chun den hirmhí botin dinta Jack í fáte seo Cormac Egan tá fertíiste ó coolan seo chun chuáile tá ag Luke Carey hé se bhág go cáine le hangaí agus bhfuil sin túsíntoch go leanta Uíbh agus Luke Carey go cáine le hangaí agus bhfuil an táil ó beidir go hánig an Leard gun postach í báte go cáine le hangaí agus coolla chun Uíbh agus sin tús má go na cuairtarí isteach go lána Páirc inta go man sin ag Mark Cunningham isteach a dro lína lántas ach Dermot Cormac sus fásin teige Dermot Cormac fósa gimol dúir se fi húil Dermot Cormac sábhailínta tinta a gúil sin ag Mark Troy sábhailínta a sí fáte go lántas trin aní bhá agus sinna David Williams gá bá go cáine hangaí agus tá áthúil fecin seide mu gCearr agus ganach núma agus bfu beidir second catain seáin Mark Williams David Williams gá bá go cáine na hangaí agus bhfuil sábhailínta tinta gúil Wally Bark Troy Vishimach agus David Williams ha bog cáine na hangaí agus sin tús ítach leis an glufa seo Grieve Electric Ireland agus díadach níocha second caite coollatíh agus nach ítach an tús a bhín sin Ionad a rú Mark Cunningham san éir an sin de lána Páirc se stecha fada le Dermot Cormac casa sábhail ítach agus rinne se sábhail ítach ag Mark Troy a well na bhrisise Ionad fiúk David Williams sosa agus bháise go cáine na hangaí agus David as míle dúna nachta Ceann se pultin tam se Laighean Quinn Breathnach ceann sábhail se lochail dintan sin agus dinta má fáte leis ag Mark Cunningham inis Mark Cunningham Breathnach an cín Mark for cool in tatan scaite Mark Breathnach gur spás samsú go Dermot Cormac Dar éalaí tíiste bhfuil Darren aní ficus ús faoi rún sin dinta go má David Weir fós gimach Dar gas dúir se faoi chuúlín ó sin Leor Doran se sa spás ag gur beidir cool an dáda fic amachach dinta go má sin ag Sam Burke an tam sin agus í léitin se sus tíbhile an fác cumán tarní níla deréitir an bhirt imnúir bula fi chéan sin go lána Páirc Peter Clarke fósa gimot bhfuil hochtar a riim gur an tam seo Brian Gaffney gur slowing Brian Gaffney fáte leis Clarke fósa gimot Peter Clarke tá sé tíochas amach dúir se fin postaí ó an aní sin amsú an tam sin níl agus ní leis an pass chud a bhar sa gceart agus í fáte leis an seo ag Éamon Cunneen gur siúil sí Ionad ní leis agus cosintá dentan teag lads chun de Uíbh ach denta go deasan sin tá seantain seo ag coolan down an ceanseach chu hasan tas an coolan turfin na postaí a sí breanú Ward ach ní sí breanú Crean agus I míris agus a fórigus fecinship gohfuil tá luas agus tá díchas na brasa glufa seo an dárin fiochbúir gira á tuantamach glufa ceannaislein cool bode Uíbh se le Mark Troy rin se sábhailíntaach ní túisce Mark sus an éir bhfuil an sin canse ceappa go mar sé Brian McGrath dinta go má Brian McGrath agus té go bhfuil an cumán na láh aine sí chun cín a fád Danny McCartan dhéana sí ficus ús dinta go má an sin Rory Dunn le Rory Dunn í ficus ús agus tá sé trom go leor báiste caite ag an seoláir tíide a cúpla lá fáte deasa Éamon Cunneen isteach fáidir a Mark Cunningham aní sin nach róú a sí breanú Ward bhil sí breanú Crean níl an tíbhile an tam seo Mark Cunningham Luas íntach leis glufa se go díideach tíú me go le cool an taobh ní minic eice muideacha sin mar atá cool ag Luke Carey hí bháin agus David Williams an tíbhile cool bode Uíbh Mark Troy Campbug an tíbhile go fác a dtíine í sinna chur bhharas go fada leis an láthúlaí sus tíbhile go fác a chi léitin seo go ag Sean Leach Gerald sí a slitar sleáinn seo bhfuil an puchlasa tuí tá de réitar agus puchlasa tuí agus Sean Leach brisamach Bhí bindalán le lábhann tatriáte ní sé inneo agus puchlasa bhééis an seo go chun na hirmhí tíbhile go fác fecinship an díon sin Itsteach chud smúg an fác seach an tíomh nachfuil fí scáin na gléine tá se Harbh trom agus tá páistí trom leis an bháisteach a cathú a rinne seachtain ceann sin bulte go deasisteach I dro na tosaí tinta go máin sin ag Brian McGrath géalú tíiste tá Dermot Cormac tíiste Brian McGrath gimát tílann se pass fantas nach cosintá tinta le Uíbh sin agus fáil dinta Dintan sin ag Dermot Cormac agus cheapan go láir an réitir leis a chu cosintá an Ionad sin isteach Brian McGrath sus an éir Real pass fantastic Dermot Cormac ach ní leis agus an cool bod amach an seo béidir go bheith cárta buí Chris Mooney an réitir Candice agus cárta buí go different tá feiceáin
agus want go man sin glán choolaí chun den éirbhí sin Charlie Bracken go dtí sin. Mark Troy chos socrú hain. Agus na leggings trúna cifanamach agus an bhaide se Harbh fuair. Builte sin ceamá builte ag Mark Troy díochas steach lá na parca bistin sin agus í fátin tam sin ríise Brian McGrath isteach lá na parca fátin Troy cúlan down steach sa spás sin íor all in steach gur war Kirby fic ma nein le warci fic sus tá sí fáte Éamon Conneen captain na fórne casa Éamon á sin léir agus all in steach lá na parca tá sí fáta Bert go lads chun na hirhí gur sin amsú cúlan down dúir se fi pustí tá aige bhfuil spás aige tá agus sin siúlta har sin sas sin léir agus all in sas na parca Éamon Conneen steach go fáta le cúlan down Cúlan a tháinig isteach an tatan Chicaite. Bertant an tamsin agus a héis chuúnaman héis gur sé héis tícín a chud mú bhil tá si socú isteach na sean. Mark Troy éon ceann builte fáte Éamon Conneen. Éamon Conneen is isteach stúta bhfuil na buntaiste fáte Éamon Conneen agus well poc isteach buntra ag go réitear go tóca Éamon héine tá cinn tro sin. Tá chuí a tanseo ar bhfuil an gá tá se a bhábhar chun den na hirhí sa géad leach ní chaáid a beidir is a Russia níos túisce agus a titim síos agus choíad baidim bra an seo le chola Iomána. Dá 9 na tiismóí den bhhagan na tiismóí scuilteisteach an seo an na críomh minor agus ní an dofaí gudanse leis an napmas ar Éamon Conneen in ceann a ché ceann thuca se an tatanse scóir a híana hocht an tatan Chicaite stíl se aige stíl difriúil gon na Pocanna níos gudisteach an chuid níos fuide mó ádainse builinse tá sé héinsásta leis cefanach meach má tá sí seolta thar sin sastan agus an bhearna sin i médíis agus Éamon Conneen captí na fórne fear rathanaí agus a ní an dofaí gur stormaní an tógan nach se agus 7ú mar catinsein agus chun na hirhí cégur chur Uíbh Fhailí tús máis glufiise i chun cín canamach ag gur idir 7-1 an sin dinta go má Joseph Hachtrach ní Joseph Hachtrach sin am siú dinta go má Brian McGrath sin bhí suas agus bhfuil tá chun na hirhí go brú éidir bocamach sin Mark Troy ag gur an tam sin Joseph Hachtrach fic amach ní mai leis Joseph tóca Joseph an puc strasa seo feic an puiteach sin dasig Joseph an tam sin dinta go hálaí mar sin ag Denny McCartan disin se síos an tuga go fáda le Cormac Egan choláid i dúir Cormac Egan fan na postí tá Sam Leach teachtamá Sam Leach ard agus Sam Leach hééis an puc sír a thuirtfuil agus Sean Leach an tam sin agus dinta go má Cormac Egan luas fástrach beidir go seanta go turfú na postí an Sean Leach amach le brúcharéideach an bhrú bhí se caríiseach agus puc síarhán agus an fearhogs na Pocanna Éirice go chun daobháin an Lochlan Quinn sé neartta go bribh chlufa agus tíala sin cean teáil go feic se bhí go gáirú go bheith an agus Lochlan sástanis fear bura ceann na cumann is stairiúla sa tíd chu thocrú héin síos se an chéad deise gin trúna seo Lochlan na breanú Lochlan na gáirú tá sí builteige tá sí builte an ard tá sí builte crín tá sé héin sásta leis tá sí builte ar sin tastan sin cúnaí deas an sinna Lochlan Quinn go Uíbh Fhailí agus so chuir se sin síos a díháilí Lochlan Quinn le cúnaí deas agus is tí na fórne ríist Chain chuúí amháin híanana dóna híana lá na parc in bhirt go éimeí all suas céir an ceann sin amsú imirte agus a réitear agus sásta tá sé fátain seo ag Lucairi go tísa a dhéad ach Lucairi well bhí sé ggéir an líor chuil sin roiid leis agus clab sí maach puc strasa bheits an Peter Clark ógus an ceann seo Ochtú go le híana dó Peter Clark bhí rannaí go bhfuir cúide ag an tatan Chicaite iniste go bhfuir hocht bátáil dinta go a héana agus Éamon Conneen Peter dinta go deasa ceamú ard isteach dro na tosaí dinta go man sin ag lead Uíbh Fhailí bhí semach agus fáteráisina sé tam sin ag Brian Gaffney dinta go má Brian Gaffney tá sean an seo cúlan dó an canna le choir an tastan ní sé cinnta faoi ó bulan sean posta agus tá sé éimi thar an tastan ó decha cefa sé cinnta faoi mar ní mórna an ach í seolta agus an dá cúlín fáte cúlan dánis go chun na hirhí agus an bhena sin dinta go deasa ag an pass sin ag Brian Gaffney isteach sa spás dinta go deasa agus scóile fáte chun na hirhí Pocanna Éirice sin ní na Brian McGrath í chuisteach na chrúb agus craban na léir machchas dinta go má Joseph Hachtrach gur an léir Joseph Hachtrach tarna chead a bhar héin nach leanan cheadai agus sinna Colin Spain leanan Colin Bay blocail dinta Colin Spain fátin seo gháir curb tá sé dinta go deasa Dave Williams go seafa Éamon Conneen a faoihrún sin agus rinne fear ó sin Martin gomáin sin is a leathúáil a chuisteachad
gaat in de command ach tá chun hirhí chud an brúseo focaach chun díháil agus ní ná beidir an dúir chamach sin ceann bháidí sáisteach go fear ihre sé sinna Sam Burke brenn seach an cín Sam fósa gimach Sam díocha lína leabal ggéire an lán tosach amsú sinna Charlie Mitchell Charlie Mitchell faoi bhrú in sinna James Mulcairn Charlie tá sí fátige Charlie Casa díad an love lé bloáil dinta go man sin agus í fáte leis ag chun an hirhíh David Maloney faoi bhrú agus an níor de brisin sin agus í fáte ag Lee Hogan géirí ficasúas bol cí imráinis na himí géirí ficasúas deachcht Jacob agus go leor imráí fear fachtaí má ú an réitir sásan aftaráid ceapan go bhfuil agus í fátin sin ag Mark Cunningham tu go man sin go chun na hirhí a í bulte tíach más ná bhí fear chun déhháile tu go maríéis ag Mark Cunningham agus fós sin immertíntaach ag Mark Cunningham tu go maige níon díireachta sáhúilte a sí fáte Éamon Conneen Bertíblis fearháin as chun díháile Sear sé sí fáte tamseo ag Brian McGrath a botún ag Brian McGrath thug sé neamach agus tu go má in sin ag fearháile se agus an húáil chuisteach tu go má anseo ag Colin Spain tu go deas a Colin Spain Susanina a céadach Mark Cunningham tan tam sin Mark Cunningham bhí ó Murphy gur a chuneal Mark Cunningham isteach go láphuiil cétáile tá nach Éamon Conneen thar sin testa níl bhfuil sí an tá sí an ceaptá Éamon Conneen sin coolín álainn sin ag Éamon Conneen agus well má tá éhhar ná nach chur thar sin sastan sin an níos go a rothaínaí agus é híanana cadna híana cos an tváidin ag an dáirin a sé taobh sin agus Colin Spain idir go má lá na páircecha tá Mark Cunningham a héin go má agus a verticub a fáil neart seilah an tam sin mu cuatú slitternis agus well gan é ní mongolcha féin go muir fórne háil seach íon bhfuil sábhil sé riomh chun teach fada le ó sin Kilmartin agus is tá seanan seo ag Mark Troy breanúach cinróhfuil se bhfuil se fada nó bhfuil sé geara Mark Troy in tam se fada an tíhile an farc bertail sús sé líor sin am siúta go man sin san éir ag Peter Clark a ceapan go le sa bhís an go chun na hirhí sé agus tóigh Peter Clark chéine Peter á cruúhéin an seo Borci Chíosóg agus an dús siodhór gon dá áirann se an dá chundé se á tuhaintach glufa minar chuige láin an ceann sin botún dinte an tam sin ag Peter Clark fátain seo ag Carl King holchan cín staach fada le Cormac Egan talúas hí bharse Cormac fósa gimach rion na buntaiste Cormac fósa gimach titan na níortha bhlis seamacho ní bhis seamacho agus bhfuil tepa go roiíil na buntaiste de réitir go téimi agus beidir bh Pocanna sin fátain tam seo ag Murphy fáil tinte ó Murphy an tam sin agus faoire an fáil dinte agus rion na buntaiste fátain tam sin agus go má go Murphy agus tá sé le feiceáil éonúífas Cormac Egan seilemh na níróide ag seilemh an litir tá sé ggéarghoil díreach an deachas na chosins na himráinis churána i chéalach go mór ná choíide na firóga seo agus sé Lochlan ógus sin ceann seo Lochlan chuin ceapain agus Lochlan íon ceanna éca bhfuil se réitir cantló rins go na himráí rálamh socr síos agus rála rins go na muir fóne socr síos muir fóne sásta an fágáil agus réitir cantla burt go na himráinis gur beidir stoppa chuir le chuid gon omarscoil hála na líach a níor mór ná choíide agus an dáirin i gimmart crua ach gimmart féral tu go dtí seo agus Chris Mooney cantlób sína mai décaitin tein scar go méid go tobar go méid fáil an sus isce nach réitir sás go máil artlób ní teáil an chorta bhí sé cuiinú gan carta bhí Charlie Mitchell a cheapan nach bhuiach se Cárthach a cheapan go bhheicimid cartain seo agus Lochlan cuine tógáil an puck a réile tógáil a puck séir Peter Clark a cantlis agus bhí trí ag se Warwick Kirby agus Charlie Mitchell tá Warwick Kirby cínta héis ceann buí amsú Warwick an pellador chamáis na maní agus Charlie Mitchell héis cárta buí amsú chamá mar sin beidir le cheartta go réitir stoppa chuir le chuid gon útmáil bhí ar bán agus seáil cantla barteile cheapain agus tá seáil in litir chaisteach bhfuil sin ceachtán hain cuasaí CLG agus a réitir agus seanta bhí Lochlan cuil bh bantaró agus iniste seanta chun na hirhí bisimach tinta go bhain sin ag leis na hirhí tinta go hálainn sin ag David Maloney susatíh líle a dó lá na parca ggéar i Brian McGrath Brian McGrath a caiimlín tíir de a héananig Joseph Actor snéir tinta go má fátain seo ag Rory John a bisimach Rory bulla a bloccáilte tinta Rory a puck strasa bhés an nach well Bhú sicúil began sin ag Brian McGrath hís an bhlocáil sin íon agus puck strasa bhés an agus Rory Dunn
Tenta go Rory John Tam se Lochlan Quinn hook is amach. Ní raid sin puck sír ho gealacha tucha se an puck stas an seo. Lochlan sá hook ruhain. Gadach an Keen everyte ar a rim. Sin ceann daspol te Lochlan tír céile bhí annach Warwick Kirby Warwick is that's the spás is the chance ag get Darragh McCormack am siú Darragh she put take Darragh Toshi goes to snare Darragh Casa Darragh which an Turfy Coolin Darragh McCormack oh sin Coolin Olin Darragh McCormack was simply le wakatú riamh Darragh McCormack ferchlan an ghail stachan nach láv hasha agus Haran Sastan agus Coolin glotin sin ag Darragh McCormack a motion play atá chun daíháile agus atá bheanna sem méidir cum sin níis go híanana cuaig a nai híanana hían Lochlan Quinnig ar isnam seach í fátin seag Sean Leach Susan Tivlina Sean Leach ach botún titag Sean Leach agus titag amag ag an weir fórnin sin líor sin agus na láva fúrach a tóce an Joke Lochlan Quinn an tóce an shot fág se ag Joseph Proctor Cóchaptí na fórnin seo agus Joseph ag Gearan Con seo gel Tenta go háling ag Joseph just as boss and sin Coolin sin Leo Dolan just as boss oh tenta go man sin agus he fought to Leighton show David Weir free brew that David Weir free brew Tom Shag Luke Carey Castle Shag Das and sin it's a stach dar on the pocket tenta go man Eamon Cuneen yeah she fika so free brew and Tom Shin ag get Rory Dunn Eamon Fosagera he fika so potún agus well you know she fika so that Irish puck stress I'm sure agus happen go walk shot go dog Shaheen and Tom shot Martha Peter Clark and Steve Shag and Páirc agus Eamon Cuneen Tuair sé faoin na postí, chonig muid puck strasa, chuam siú a chun na hirbhín Tráchtaireacht a sí seo pís amach a sí American trip leabala idir an lína 65 agus 45. Fat ra Harnaí te se an go leoríú na captí na fórne. Eamon Cuneen. Tenta go háling tá sí sa fadóil sí sa crín í dom go bhfuil a sí bisteach an sin ag Darragh McCormack chuil ceann himróí an tarinte níl an búta se thugant Sam Burke sin agus Sam Geary ficasú tenta go mang sar cosintá ach níana sí ficasú agus í bisteríis uairháin eile agus bolcín imróí an agus bhfuil se naní ficasú an tam se ní dom go bhfuil agus beidir ceich muid tá sí fáte tenta go man sin ag cosintóirí i bháin sin ag Charlie Bracken an tam sin agus tenta go maige Rory John ag bisteach fáte leis níos tá chun i bháil bisteach tenta go má an tam sin Carl King is that's a spot and try get O'Murphy nish at that Burton chin that Burton chin Luke Carey chin an decker go fair con in Ivalia a shin hurt lesh I guess but didn't agus falls into Thompson an decker go lad Ivalia that Burton stay agus one with the Euros Crean to Harvard decker Toddy in the free puck service and Sean Leach a chochar is just a spot ach ag gleitin chin ag O'Shingle Martin Kilometer Kilahi or Sheena Casa. Gear past Toast to Hermat, didn't take das a gushin. Stachan Ching Fair Law Park, Carl King, Susan Tivlin and Chagera, Colin Egan, I'm sure Nihurin, Cormac Egan, a law of Leshig, Nian, the Captain, the Hemorrhation Efficasos, Bolkin, Cormac Éirice, Efficasos, Cormac in the Gama, which have cookies, again, need Fos, Atentagama, Leach and Sean Leach, Gear Efficasos, Fosek, Emery, Gera Holshi said the years ago as well, Yan Delphico, Ocrescendor, Johnny McCartney, Gary Efficasos, Tarny, Chin, Tentagama, Cormac Egan, Nish, Wilshanton Shaw, Shinny Yards, all in Shasta Sports and Lee Hogan and Ash, she fought in Luke Carey holds that's Dohul, Luke Carey, you're cool, oh, Sobel Mag, Pogama, Titic Jack Hagan, a FIFA fall, Tenton Shin, Achan Lirgus, all in Lee Hogan, Shin Yards, all in Shasta Sports, I guess it will be Luke Carey, Gerard Peter Cool, Rohu, Laighean Fiera, I guess Sobel Esk, Jack Hagan, a Bay, Puxir and Shaw, Egg lads, on the wall, you can give with and sausage Hays, Haitian Unsea Shaw, Puxir on, I guess you have Lochlan Quinn, Hawkins and Concha. Rachel Cantley, Jamie Mulcairns against Jamie Falcourt de Brie. Look at that. Capping at your Shafi Fuintin shot. Lochlan Quinn. Farvera. Osokruhain. Dongus Mina Sharhul in shot. Tokisham. Because Harrison Sasson, you shouldn't say, well, she puts your John Stores, could say, because Lochlan Quinn and Learchin could have Harrison Sasson, Marshin. Agus Holliga Topper, Hina Kuig and Hina Do. He doubt free of Nino Mede, but no Catain. Agus well and cool chin on a kish and the 50 seconds to get Agus Luke Carey go ball go on the hangy. But good session one shot stang as Condon here. Fisher Frag Jacob Tishte got 3 seconds. Agus David Williams go ball go on the hangy Kegro. So well into think Mark Troy or Deuce. On chin home with cool and Dode, cooling on him Eamon Cuneen like puck seer. Agus and chin Lochlan Quinn le puck seer Fogel Hina Do and Hina. Chin Chave Shama if he Condon here V Agus cool and Dode cooling Ella on Ymmert Eamon Cuneen cooling Gloat on Ymmert Agus Connella and chin Darragh McCormack.
beidir scór an le gotí seo na for se leor de stas spás a war Kirby stach nach rúb hasha tíháin agus chu se Harrison Trastan tíchart haar an spot dovegus loch an cuin le cúdín beidir vestáfach an seo go chunda na hirhí go chunda Iháile mar tam na banisteí agus a cantlo dáirin is agus beisi sásta beidir an rot aibre tá an dáirin nach tá sé dachar a sin nach chuneal suas agus me cínte Gwna Tishmori, agus na mamó, agus a dedo ar fad an brodú les na landshot ar fad gimmert, agus a Rita Gaffney, tá brenn a gundé in na hirhí, agus i ansástal agus í seo, a chunda na hirhí, agus Brian Gaffney, gimmert go má, gifir a dóie go chundé in na hirhí is sé brenn mar a bhí sí in Tráchtaireacht, agus donói mata sé begira ingin na himrí seo, nó ein buil go chlub, fed númrá óga a bhí cáwroch nú a cuidú, leis a bobl leis a glob, nó ein den eile a rip pandé COVID-19, agus féidir bolistach ag sívidlí na horathe www.electricireland.ie/minor awards agus nach ítach an dúis agus nach ítach an rud sin go Electric Ireland inna níháin takeíocht go chríad na minor ach go dína óga a chuidú a rin na pandémic dína delfií go chuide go leor dína óga le go leor dína eile a rin na pandémic. Pocanach réit le chola tógáil ríis agus Jack Gagan Cúdbáil chun na hirhí na pearsheet an das ag ggéar Sam Ní Chamsú tenta go mág Sam Ní sin ceann das ag Sam Ní ggéar an cáneal Chamsú stas spás fátin seo agus coolan dó beidir botún tenta fátig David Williams blocálín tá tenta sin ag Rui John tenta go mág costantóirí chun dé Iváile agus beidir go ára chodíine se sosiscim láchúlinn sin Charlie Bracken ag ggéar an tam se ón Murphy amsú ón ggéar trí an léir Danny McCartan fríomhrúige ón brenn staach go lár buile ggéar an tam se ggéar Cormac Egan le Cormac fi so héidir fáte Cormac nista spás Cormac turfí roiréine tá fertíiste tá Colin Spaintíiste go fós gimar Cormac tá fós Cormac gimar tá sé fiske sta amach gúil ó dú sé fi chúil ó bloc máide sin Cormac casa Cormac go butar fi chúil a bucam agus a gramú máide sin ag lads chun hir bhí Cormac igen tá luas lástrach fi version tá sé díach agus bhfuil drinne sé beidir ru ceart ach ní eiles tuairt faoi an cool agus bhfuil tenta go mág agus má aidir spás an sin fear an tulach mhór Cormac igen tá luas lástrach dá leis agus an réitir sásta gur na gramú sin ceap go leor agus puc 65 his sinar fád a bhééis an go chun Iháile tá cúlan dá gortaí an seo buidir a dream a for se aspa onal beidir taideach a ní ceapan go mé mór an monstró agus ráchúí am se cúlan go má gecha se dan puc 65 a bhééis chun Iháile gus ben scóir se táhaach Lochlan cuine hogus Íon ceann éasca tá sé tíomh lámh teise Maicinship ín se bhád an tíomhlíne agus an rí sin nachhuiil an áard mar sin nachhuiil an láide mu leisceil ach tá sé dechar feiceil se brataí ar an bratbuí in sinna fullant. Lochlan a bula sa fád bhfuil si sa fád a níl agus pisintí a méle chúlach tinta go máin sin ag Seán Lí te bisimach Seán fós a gimach Seán blocáil te tinta sin ag Cormac Egan tinta má Cormac pisintí machchan seo go fád le Ó Murphy tíir Ó Murphy fin na postí túrata sí gear a mis sí méle chú bise a chu tinna go máid Jamie Mulcairn sin agus Mulcairn tinna go máin sin go chun den hirhí a steach díach lár buil kit a fannach Cathal King i dúir se héin fin na postí túra a chu fáte eisna sé Jamie Mulcairn Jamie Come more meats like Jamie shouldn't put it into in Chinnig Jamie Garrett Tamsha David Williams am shoot did the man chin Sam Perkinshin co-haptini wide did the man get a TV looking for because he fought in shot but to take Warwick Kirby Warwick Nyila she fix he picky sauce go Murphy as she shin band of das as she shin go Holland go Murphy shin cooling clothes and shin every do you evolve Murphy cooling all in shin as well he's in the phone yet ha goed in least hina tsina hina kuig agus sin scór inspráideach an séisiom bis gur fad agus inis tá Jack Egan bhfuil amach Jackie gur Brian McGrath amsú Neanna sí sin amsú agus Brian fátan dora Brian is gimach Brian gimach leis sé Cárthach sta mat sé síochtlad pulte a tíomhlína gira David Williams amsú Neanna David ficasús agus tinta man sin Joseph Hoctor Neanna Joseph Hoctor ficasús fáta Éamon Caneen agus fáta Éamon Caneen when you has no versho a second sinna méid a hasan way bhí sé pulte a tíomhlína ach Éamon Caneen Harrison Slaston agus well Ní scóir teach chuúlí nóáin an Iarmhí an Tráchtaireacht teachta sé sin áí go mór aige in Tráchtaireacht híanana sé na 93 a híanana sé na 3 agus fichi cearnúid caite a glog built amachchan seo ag Mark Troy fást in tam se ríist ag Brian McGrath Brian tá fertílis seo a Danny McCartan a dúir Danny fin na postí bhil sí sin na casa leis sé peannacht de breadúra Shakinte agus bhí Shakinte gur sé imi yes agus a fóil Danny McCartan be Shakinte me sé brenn Vicky Carr agus a Lucy McCartan gimmer trúna gimmer níos dearnaí a bar chrócaí darnóí agus well
Can go leis an luach sin gan ina gailh Sean Purcell. Should inis chun the bháil Sam Burke. Tin take asanis ag chun the bháile am nis tí de lín tin tamsin agus fáte Luke Watkins. Is just a spot. Tin take as in sin Luke Watkins. Fátin se u chantin chalk up inis should Luke Carey hol timple in Eilish and real na buntish in Eilish Fhailí the rater go Eilish Fhailí an tamsha ceapin. So take my Luke Carey is basically been an or basically been an chef to sort take chun the bháile an Pocanna Father Sam Burke, Luke Watkins, a chuir isteach sa spás. Isteach sa spás an sin ag Luke Carey. A tuairt leis. An slitter, gus a well. An cool ball in rater Cantle. Cantle and Thompson, David Weir, Porta Bui. Agus a well, se puck Sierrella. And Thompson go Lachlan Quinn. And each then Conn Éirice. When he's good, Navish and Tamalach, Tasha put the TV line, Xantamsha and brought Gormakinship, a fuller, Tivelican Fork, Lachlan, a Branu, Lachlan, a Bogo, a Cromo, a Bullet, Uji Shin Crane, Shin Count Dasmata, Captain Gowill, Toshi Irish and Zassan, including Glotze, File, Coxie Glotze, and Chinning Lachlan Quinn. Agus saw Highland sign in show a Portigi, Porky Hughes, Warwick Kirby, come GAA Fota, Fee Ruig Warwick, I think the Dasig Warwick Fosa Gimmo, Warwick here, Danny McCartan, and Duff Philidor, I'm sure Danny McCartan, Pulsish Dachig, Garrett Dermot Cormac, Tom Fashion doesn't there, Tintagamon, Dermot Cork, all pitching to you, Master Love, Mark Cunningham, Gerald Cheese of the years, Tintagamon, Chinnig Gladzy, Walla, August and Thompson, Charlie Bracken, Mahfada, Rory Dunn, Again Thompson, Luke Carey, I'm sure Luke Fee Ruig Burst, Luke Fee Ruig, and Thompson, David Weir, Sean Leach, I fought to Luke Fosa Gimmo, will fall into Chig Luke, fall towards the rater in the punt to August Kegra, David Weir, August Sean Leach, Luke Carey, Tintagamon. Tráchtaireacht 9 Luke, Isteach 9 Sheriff the Euro just is a Garnalchin, the Díreach Martha, Cormac Egan, the Shadal Díreach John Hulu, Antacker, Ashen, a stopper, Lachlan Quinn, a Garen Concham shoot. He's for the mark, Navish and Tam, Churcha, in Hunin in the phone. Tafiki Shay, Cárthach Cuatteric Lock, Lachlan Quinn, Uchanan, and Varnation Light, the Queen, Willie Volley, Gimmert, a Gunny the Guihe, Zigay, Dasha, a Bark, a Chíosóg. In the Shay, in the cat, and douche, Cliffy Canish line, electric iron, not more on douche, her Kirshits, Basis and Leathcheannais, Lachlan Quinn, a Crumba, a Branda, a Pucka, a Bullet, Woody Schulters and Sassanon, Tan Cool Bode, Capagoil, August Lachlan Quinn, Capagoil, August Hall, and we're cool, a Hain, a Capagoil, August well, Lachlan Quinn-ish, or Hunish Cosadak, if I take it. Or will Basil Volume on Terence Curran, Riv the Hammer. Jack Egan is a Pocanna, Fair in the Piercy. Gera Warwick Kirby for Kama. Oh, Ben Washi, Thompson, Cormac Egan, Free Ru, Warwick Kirby, some bigs a dream in Thompson, Cormac Egan beat it. First, the Hustle Carasso, Vishvin, Miola Horida, Vish Brew, Horeda, Warwick Kirby, Lesh, because I took a Jamie Mulcairns, Farah Harney, come up, Farah Vigam Repella, Session and Sat Jacata, because at my hinte, Gosha Turshach, Mandelum. Jamie Mulcairn, Kilmore Meeta, which he should saw father, Tashi saw father, Tashi Gamore, Clay, agus a 4-8. Shantor one, Kundi Walla, a Bogan Shug, as well a Tolgal, cool body, Mark Troy, and Pocanna Wadney, sorry, against the door, Savesha, of Madish, Bishishkan, Oshin and Martin Fivru, Oshin, Gira Elo, David Williams, and the Gamag, Oshin, Bennett and Keenish, the birth theatre, Shana, Amon Canine, Shingramu Allen, Shingramu Inta, Coachella, and Shinna Game of Canine, a Fatirash, and a Shagi Volley, Fivru, and Shaw, Tintagas and Shin, against Tintaman, Shin, Oshin Martin, Kaleton Shin, Sean Leach, Fivru, Sean Bumach, Maki Kegam, Cormac Egan, Cabrua, Sean Fosa Gimmo, it's your own team, Fosa Gimmo, Tom Farsha. It's in the command shot. Oh, Shinkramu, Harva, Dermot and Chinnig, Rory Dunn, Ydolam, taking Shahain, Gopotun Vian, Afisha Harva Dermot, Fish Sean Leach, Asian pass Hodavaris, I guess Rory Dunn, Farog, I guess I wet. Fin Euro, Rory Turgle Cantlish, Martin Captain can make Kindle Dinniga, Fisha Harva Ord, Dermot. You don't go to get to get Rory Gavarog, we'll take in Shahin, which I did blood. Because I found out. Rory Dunn and Sean Leach at a Tala, Gortu, the Kanaska Sean, because in Bullish and Trum, because Glordine and Shot. Because motivation a clutch to Aggie, or Leshka Fishen, Tamwood, Mufrinair and Shot, because Rachel Toggle Ham of a fair talk, Chris Mooney, because Kinny Cart. Montashella Togela, Tokisha Arm, and Chacha Captain Goil,
Tá fulla agus corta buin sean agus go Rory John agus well ní deas could go nóí tal costan seach simmartá agus Sean Leach agus Rory hiic se go má go se dearnach ní dólam go se I gceiste ige sinna dhéanacha well bula dearnach agus bula láidir bhí an I Sean Leach éis a chuil sus tíomhlína go má agus an réitir cin le duine aige agus tá beganín fola chu asca Sean Leach an sin agus Sean Leach bhfuil fear cró go fear láidir I bindal an himpa a láh an tatan deáite ach ní sé héin ansásta ga sé an far cágal agus cheapin go bheice muid an dí fola teataisteach Sean Cárthach an bindal an sin fecinn sib ar a láh ag a ilinn a Sean Cárthach agus a liúpa a grasá a seantain seo a géim an cínín cúlín amsú go chun den éirbhí hééis sin ar fad agus híanana sé na híanana cúig cúlín bháinid na fórne éim an na breanú an stíl sin tá difriúlaige éim na buile captí na fórne se tá ceanna bh Charbh cinna fríomh le hama éimhain ú sí sin crín tá sí sin crín sin buile álainn sin ó éimhain cúlín álainn agus san fear óg seo ó is ommánaí cumasach amach an fear óg seo agus éimhain cín fágal híanana seachtanis chun na éirbhí híanana cúig chun díháile agus botúnan sin denta ag Mark Troyan sin agus bhil tíocha híanana me caiitein agus ceapan gúil Sean réile in immer Sean Leach agus ní sé fanta sem mé cool ní sé fanta mé tílín héin se sáíocht ráis agus bhfuil se Mikey Leanan bhí héisiachtarsteach an tam sin Mikey fearúil bindal an ar a lábhaige agus fearla bhí gimmert an dá chód an tatan scaite me cinnta nach sé sé Peter Clark ógus sin ceanse beidir go Peter beganín níos cúna a bhí se sa géad tréimhse an sosam spiseach Peter Clark which an námhtús fin na postí sin pulte go deasa bhfuil sí crín bhfuil sí sin crín ó ar na fríide ar dhéisiigh Peter Clark a bhfuil se tangáil deasara nis Mark Troy be sé gearann cáinse chud san ná teart an tamse bhfuil se fada bhfuil se gearí pulte geaige a hí sin fada fesin agus tu sin faoi bhrú an tamsin agus tu má ag lead chun I bháilinn sin agus fátin seo lá na park le Sam Park faoi bhrú Sam fós faoi bhrú tinta go deasa Fátin sinnig David Williams siar hainse fad le cúlan dód ag gur an passion chus da fad le Peter Clark da fertílis macinse ri na buntaiste Peter agus Peter Clark Lemward puck service on ke gur David Williams I mi chun cín céile éimon chuní óg san ceanse agus sichadó go lé ben nach mé glog choín into na fórne agus éimon a glánin slitir sin éimon choile go síos agus tu se Ní an faoi go tééis go leor scónaí chrothú agus go leor scónaí amsú go chun na hir bhí éimban na brenn díl sin teige chuann se an cumán an tíhile seachas go leogan na himíochas cum leis mata sí crín éimban na brenn bogan seirtús lúbanse pucanse bulanse tá sé sin níos airde hín cena leúil seach crín ón pola bulte go líir sin agus í bisteach an Derma Cormac ar coileis tuta go an sin ag Mark Troy a gláán amach agus nadog le ham sétí agus a bhfuil ina duna fórne a cháúlín agus bhfuil an ráúil sin hééis nucha second cánig Luke Carey go chunda bháile cánig David Williams go chunda na hirirhí agus sin ráíide ní mórtin na fórne Lochlan Quinn le rá foxéir as cosadacha go leadí bháile a freigaí ag géman chuní le puxíir bulte a tíhlíonn sin mar sin ag le hama chun na hirirhí chun cín ach bhí éitna bhí gimmert le cóna goige híanana seach bhí chun na hirirhí híana cúig a chun daí bháile Fátig Jack Egan se go chun den hirhí botin Jack dí fátin seo Cormac Egan tá fertíiste ó cúlan se chun chuáile tá ag Luke Carey ag Mark Troy sáilínta a sí fáte go látasach trenaní bhá agus sinna David Williams lá bága cáine hangaí agus tá áthúil feicean se sí fá a burt go leid chun na hirhí gur sin amsú cúlan dáúir se bhí postí tá aige bhfuil spás aige tá agus I sin seolta ar sin sa sin léir gosálan sasna fáí gur chuneal mar chuning isteach
Galar Wheel, Ketal Tanach, Eamon Caneen, Harrison Cessna, Neil, will she on, Toshi on, Keperta, Eamon Caneen, Shin Cooley on, Sashant, I get Dara McCormick, I'm sure Dara, will she put Dara, Toshi Goots a snare, Dara, Casa Dara, which on Turfy Cooley, Dara McCormick, oh, Shin Cooley Nolan, Dara McCormick, was simply low walking for because he fought in shot, but to take Warwick Kirby, Warwick Nyila, she took he took his Ego Murphy, Murphy, as she shin Ben Gadas, as she shin go Holland, Ego Murphy, shin cooling clothes and shin, Joseph Hockter, Nyila, Joseph Hockter, Ficus, fought a game of Caneen, Eamon Caneen, because fought a game of Caneen, when you has no Varsho, a second, should have made the Hassan's way.
Fáilte go Páirc Chíosóg agus Muileann tosú leis an dáir le híana 7 na híana 5 agus Uíbh Fhailí gCearr Craobhacha Mionúr cúig go chéadú chohí sa trí agus mata mise ceart le mochaide samí in chéadúíomh go chun na hirbhí sinrád Mionúr nach ionintach an deisibh an dáiran tá chun na hirbhí bhil sé lebelán tá chuúach an cín an clíor Caisteach lá na Páirc tinta go in treid Cormac Egan gur líor de ficasús nein leis agus í briste bolcín imirí Couple of Murnish Garrison of Ficus, Peter Clark, I'm sure, Santa Mag, Mark Cunningham, a cool little cheer for Root, Bert, True, Glady Wall, the Kinnan of Peter, and John Mynesh was Gideon Chelish and Lero, because Inish, a Horton Keen, Peter Clark, Santa gets asking Peter Clark, and Laighean, could ask him right to Bater and Thompson, Eamon Cunningham, Shinero Dolan, Ishtachik David Williams, David Williams, Acosta, Tushy Fortic David Free Root, Tafel to David Williams, Tafarty Stem, Inish, the Fadler War Kirby, will Puck Eric and shot. Well, Besha Simul. gCearr tá tuí go réitear bhí sé hééis riil buntas de river sin bhí David Williams a ggéire beidir war Kirby nú Dermot McCormick chuisteach agus beidir coolach rothúacha gCearr is an agus dí se lá na Páirc chunig sipan sin Peter Clark agus Mark Cunningham cé níiad na lads ógus múid a tá siad chutí grosach le ggéir níir sin ficasús agus be seantain seo géime canín an réitear chuisteach a canis na mé cool ggéir fálamach Peter ar an cinna ceartan teige agus le bheith féil an réitear seo Chris Mooney, the shot, Lonsauce, Amaho, Gullish, and Kinny Cartiana. Eamon Corina Fanach Gavekisha, and Pocanna Éirice, gCearr. As Uíbh Fhailí, Ray, the whole Tashin, Edelina, right to a country count him, Nori happen. Talk it different, because basically Gavekka with Carter Buell and shot. Kennach, Clifford, Harvard, Ionad, Handarin, Iarmhí, Clifford, Rota, like I said. Carter Buell Brunton chin, gCearr is on, agus Shantin shall game of Canine, and Verna should have edu Ishka, Sichuni, Hina Shacht and Hina Cook, and Douche Mardermot, the Gondard and Shaw, Baited, Nahinda, Iran is Ahanta, a Gursium Lagari, Jafashain, Takado, Dekel, a Glyphicanish, a Hugeline Rodaminer, Massimilian, Bultse game of Canine, Bultsarch and Saston, like Dieter Marfiatamut and Heda, but the Mutage Tusalish, a Dorla, Eamon Canine, gCearr, Agus a Diachish Hanumad, agus a Dish, Tam Varnish and Light May do Rish, Hina Hochna, Hina Cook, and Cool Bodish, and Mark Troy. Come more meet to spot. Did the Gaman Shinny Kelach Sean Leach. Tas Sean Leach at Austin Shaw. Give it a shade. Ta fair Tivlish. Shana cool and dough. Go home on. Nish. Tas Boston Show. David Williams. At Ross the Groots in Shinny go Shinga Martin. Agus into Michael Martin Hater. Who put into Gizi Fottig Williams. David Williams for sure cool. Hate sich a second at the English and Country Ficus agus or Bruin Shinny Hore Cosentori. Uíbh Fhailí. Sam Borky Shinny Hustach and Law. Fotilash and Shaw. Eamon Canine. Leor's all in Shasta Spots. Like Mark Cunningham. Mark. Ta fair Tivlish. Shana Peter Clark. Ilya Water Law. Páirc Peter Clark lá gearachta Peter Clark agus fiachna sí sin beidir fiachna sí peba sí mach agus beidir ní sár go lads lá Páirc sin Peter Clark Mark Cunningham Waibri ní sár ach beidir gon pass rollo should Mark Troy cool body Uíbh Fhailí you sé gar sin cancha can sin bulle intach get farog Doron sin agus a bulte stas spot sin Kelatán ríach Sean Leach a Breathnach an Keen Sean Free Brew Sean Brew tamach agus Puckstrasse is on agus into Gaman sin Cormac Egan and Thompson Puckstrasse is on O Murphy Hocus for own Cúrin deas a géad le Puckstrasse Breathnach an Keen did a bit Tá fair tíb leis tí hir Óma Hogan seach ní hoca Ó Murphy tug sin cancha seach can Don Cheirach I war Kirby girl so gentle mind Jamie Mulcairns and Thompson le Vishamach tá sí fartin seo ag Charlie Mitchell a sheer tá Charlie Hall cancha Machalirod ul chanson seo le Cúrin amsú fáte ag Fairlaw Park at Jamie Mitchell Neil Jamie Fickers so géidir after she still of love and Doror the fantastic Jamie Mitchell Cúrin das forn and chin ag Uíbh Fhailí agus Charlie Mitchell leis Cúrin sin agus went sin Cúrin das has to an long toss of Peter Carter Breise géile ní bhfuair sé an scór a chanis tá scór fáteige agus a chuireach Lawrence scór hína sé na hína hocht Macallána Páirc trúr as Uíbh Fhailí sin a sé fear chun na hirbhí a int leis sí ficasúas déitin go deasan sin Warwick Kirby leis sé láidir an fear agus tá sé croga Warwick Free Brew go Murphy go mai go Murphy agus gCearr is on ó Murphy could brew it agus a ceapa go dú Lochlan tu a Lochlan in a bhealach tras in the parking shop agus peisiantaige le Corna Gaoiche sin tá rí sin a gáir dúgus a gimach tééis bísa a há Lochlan almach tíirech stoig me se harta 7 slát amach an gúil seo gCearr cheanú me go le caite híana hocht na híana sé bú an bhear na siú leidú go é chuúí amháin Lochlan hí sé go más a géile se can tá písa se dá písa amach an gúil agus bhfuil Corna Gaoiche ba bhfuiln se sa críní cheappa go mar sí sa fad Lochlan gáardú Lochlan na bulle tá sí
gCearr ceapan tá sí gCearr tíbisteach ó tarní I mé chuúil tu go man sin ag Luke Carey ficusús Leathcheannais ggéarcha sasna chuúla tinta go Peter Clark an sin tinta go Peter Clark fríhrú tá Clark fríhrú chun sin lear amach for cooling down tinta go cooling fósa gimach tá sé fríhrú tinta go man sin an tamsin Cathal King ag ggéar an leir sin ficusús níana sí ficusús an chéidir brú beidir tinta go Lee Hogan an sin níana le Lee ficusús agus tinta go dasan sin ag David Maloney fear Husson seach Breathnach good David Maloney díachsteach ag Sam Burke an is fríhrú game an canín Sam a brise leis Sam fósa gimach Sam na sescas cúig slát amach Sam fósa gimach tinta go háling ag Sam a chun sé díachsteach a lá Peter Clark ag ggéar an is fríhrú Peter Clark tá Cathal King a brúid bhfuil puc sír an seo níos a réite agus is fecinn sib an tuchras tar an dáir an seo cáilú go chlufi canis line fartin seo game an canín a lá Páirc aim an tíbhris tá Mark Cunningham Brandon Mark Suas tá Ivy Warwick hí Brian McGrath steve am ná Suas níacha sé tinta go háling an sin ag Luke Watkins amach a fáidir a Colin Spain sin líor dáling Shasta Spás an sin ag Charlie Mitchell a Charlie agus Jamie an bhirrta go ggéar an líor trína ficusús tinta go Charlie Dowrer Charlie tuirse fin na postaí a bhí sé beidir Roíach an tamsin agus a chuide ar gceist agus a fórí agus tinta go Jamie Mulcairn sin le brúchar ar Charlie Mitchell bhfuil is córaíintach idir an dáir sin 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 botún gCearr beidir tinta go hálainn sin ag Sean Leach bhfuil hábáil se beidir a chúlbáid mar clowna se a rinne se go deasa chuir isteach na lá tinta go Sam Burke seo níos tá las saharach ceart glufa seo agus an dáin tinta go deasan sin ag Cathal King bis amach Cathal King Graham Ward agus fáil agus puc sír seantain is se Lochlan Concha, you will check on it, you want tango rowing taking Concha. After Shamata said Dira had a night, Han Rater Stach, and Stitterbated Shane Magalochan. In the Hochty in the Shay. Shanson Daw he even chin. Consider if she mail who be chance baited a Luke Carey, Tarrantera, a block a link to Cosentori, near V. Lochlan Tirtamach, because in Schlitter Glantega. I guess that well. Ik moet geen Nolan bezig ter stach voor de hemmer chugget second nach Shadal Lochlan giving count geruisen zetten tashi zierig mag als corner goed Besha Shaska koe slaat na wulsha Besha Shaska kar slaat na wulsha a goed she built a crane tashi pulse klegs are for real she built her klegs are for real like a session go handsmish could move I can do all it and very on the force here in the Hochna here in the Shay. What you saw Jack Hagan and Thompson. Jack Hagan, you're David Maloney, I'm sure. David Maloney, Stach Fadler, Sean Leach, free view. Sean free view, I think Chagamargashin, Cora Marga, Ladogin, Tachansha, Sean Leach, Iomána, Edausafad, Force Ochen Keen, for Shah Bullet Trum, Sigeda, Yana Chadai, Cormac Egan, Haran Shear, Agus Sean Leach, will Shin. Saw Immert Horida, Agus, will be Brewed, Ed had to Tsech Slatmach and the whole hand. Here, Shasuas, Shaska Kuik Slat, Amach, or Holy Walla, Agus Puxir and Chai Game and Canine. Aim Caninish, took a shamach. Took Shamach, Lord Páirc. There's a gunny the Greenish, Churchafui. Aim Canin, Hantig Lochlan Clem TV1, Horshamwood, will Aim Canin, I Shamshu, Vekajum and Steels the fruit again. The Vince on Lero's Timokish Lina Shaska Kuig, Steel Gizzy Ling. He puts it here at Lena Shaska Kuig, go to Chishin, so father, Nietzsche, Sakada, Fatik Dar McCormack, a male who, Pabanchi Machas Love, Dar McCormack, he's into Gasson, Sam Burke, like Lanamach, as he Lanamach, Droll on the Park, Kaleton, the Haman Canin, Aimon is to fin the post east, Aimon, the Shin Conscion, Garach, the Shakira, David Williams, and Pabanchi Mach, did the Mark, Dar McCormack, Dar Gary Fukasus, Dar Button, did like Dar, didn't try Darmot, in the year, Nishta Shanta Kundin here, Ishamshu, Bruge, and David Williams, Nishanani Fukasus, Fossig Motta, didn't take a mansion. Joseph Hoctor, a Bullamach, Tinta Hall in Chinnig, Joseph Hoctor, a Kaleton, Sean Leach, Sanair, in Chinnig, Sean Leach, Tagalo Kush came in Togi, Lachamon, again Thompson, is a free roo, Fortinishiga, Cathal King along the pocket, Cathal Foskimot, Slash Game Molling, Dinta Cathal, Istafada Charlie Mitchell is Keen, Tonlina Constitution Bishta, Charlie Foskimot, Tafarti Stow, Schna Colin Spain, Lachni Irish and Years Holstach, to the Gabag, Charlie Mulcairn, Charlie Tirtamach, August Jennis Rinish and Kinnero, and versus Holmach, to the Mansion. Jack Hagan, Honey Shamach, Joe, and not to be Colin Spain, a Puck Shaska Kugi Vesson, a Fee Baited Lahans, and Hole and Chinigi Valian, and Charlie Mitchell Holchin Keen. Sent the Magan Law, Hole and Chinchina, Jamie Mulcairns. Agus a Puck Shaska Kuig. Agus when Yakumi Kulin one and Dahiev, Gadisha Sadaria, Nyar Chantony and Dahiev, Agus and Dahir and Baited. Gareth Sakushi Sadar Lasha, Agus took a Lochlan Mach.
dá chean dearna chuir múige siad cánis bula 65 ní éascach tá Corna Gaoiche in India tíirech hí scáin na 60 in seo Lochlan an bhuiir tíomhlína rá le riad go na himraí boga siar Lochlan Cúhain stíl das siimplí teige trí íireachtan cumána bóga í ardíige í builteige tá sí sinna breanú crín romsa bhfuil sí breanú crín go na mar cúil tá sí sin seoltaige tá sí sin go hálainn agus sin cúlín das Lochlan Cuinnen sin le puc 65 bhí tasá tuair sin misneach an aisco mar ní dó faoi gur sé hééis an trí cín river sin a chácheann river sin a cháilecha tan bhaidí sága do se botún seo ag Jack Egan agus a cumán bisteige níos tá seantain seo le na fórne chuir a scór agus a sin tinta Lochlan Cuinn tunna fórne chu scór le bheith trúiad go Jack Egan mar bhís a chumán agus tíireach nar bhfuil se an slitar sin agus tanna fórne chu scór hí na hochtanis agus tí chuúlínas cosadacha fáte ag Uíbh Jack Egan ní thuca sé gear an tamse tuca sé fadú agus ní bhísin cumán an tamse ag Wacaláin na parca cé an aní seamsú go chéadú le fada tanna fórne chu scór níacha Uíbh an cín le séh sem ón chéadle bhíiste lá na parca David Weir gur sí a léir níile sé chun síos Tá Brian Gaffney gur sí a léir níile neis í fátin se chun ag Lochlan Cuinn bhil se an chun Uíbh an cín tá se an chun Uíbh an cín agus inta má Lochlan Cuinn a ceapan go méid Lochlan Cuinn is sé diblods mar tháinig Lochlan Cuinn tíireach éis chuir sé an líirt an thar tasnan well be sé sus fáile Peter Clark agus se suncaid agus ceapan go bheith muid beidir corta buí réitar agus Cárthach ar fad ní mé ráthó agus ceapan corta buí agus rális sa cúisís ach tá chun Uíbh an cín níor se a glufa canis minar ó 2003 Lochlan le cúlín an Immert agus puc séir 65 méidir an réitir in Isrális agus bhfuil an categoréú le bheith féilte hí Peter Clark gur a bhacail héis an scór bhí agus a hang sé trasna agus a corta buí Jack Egan is a pucach seo feice an rian le churasca Jack chun na bhí réile onadíirteach an cean sin builteachige ag Jack Egan feice láideach na gaoithid sin tíobh sin dinta go deasa go morfineáin sí ficus sós tarníonn sin ag éim caníine a héin sí ficus sós dinta go deasa agus chun na Uíbh fósáil an cín rion na bontaistin seo agus a puc séile a bhééis an go chundé Uíbh agus bhí nuide go stachan seo go chundé na hirirhí na Rian Holding tiachtasteach as Clonkill ag mu céta tiachtamach well ceapan sa tosíthe tá rion na tiachtasteach agus sé Brian Gaffney tá tiachtamach Brian fágan na Páirc as Clonkill agus fearr les Clonkill na Rian Holding i tiachtasteach tá seantain seo ag Lochlan Cuinn is Uíbh an ráchúnaí an cín níor sé ráchúnaí an cín ó for Luke Caring cool héis 50 second Lochlan tógáil staidir tí bheile an fáic níos cuidir an chúlhí se is tú rid cean bhí aige tá na Pocanna Éirice tá na deisina seo i tíoch go Lochlan ríist an síl sin aige Lochlan a gardú Lochlan na bula bhúil se sin thar an tastan tá mai hepa go bhfuil agus tá híana déin is ag Uíbh híana hocht te chun na hirirhí agus bhfuil sin híon dó trí cear cúcín as a chéad is fáte ag chun Uíbh tá mai hepa go méid chun na hirirhí is súbéidir is mis isce agus botúna le dinta Jack Egan sa gúil agus ní an ceann isár a bulte go fartin seo ag Mark Cunningham tá fertíh leis ní chun seisteach in sin chun se spáí a chu fáte Colin Spain ní sí ficusús Colin dinta go deas an sin Lochlan ach crabann sí machsa lábhagus í fáte War Kirby ú se an choiltaí hir go Sam Burke ní an choiltaí go Sam Burke sí leitin sin ag ifir a ceadú bháil Oisín Martin is tá spás tá Luke Carey le sin a dúir Luke Carey fin na postí Luke Carey tuair se fin na postí bhfuil se crain leis se brandú crain agus toisí sin crain ag Luke Carey agus sin cúlín álainn sin ag Luke Carey agus dinta go deas aige híana híine ag leis na híana hocht agus an bhearna sin omlan áiríonn seo ag chun Uíbh ceanú mai déag Jack Egan is na Pirsí ag ggéar an líir ach ní ná seile bháil siú lá na Páirc ceann gear bult an tam seige agus í bult a thar tíomhlíine agus brúdais teachar Jack Egan cá sé beidir misneach a chuineáil ar go leor bháid dinta aige sin botún dinta aige agus cá sé misneach a chuineáil Ladí bháil is brúg ar choile tu go Lochlan Cuinn tí bheile an Páirc tuair sé beidir fi postí seansa aige sír sin seo aige híana híine go híana hocht is gur go mé roll ag gimne isce Locht Uíbh an ansásna an tospant sa dáile chun
Conda na Hirvi, Níchad nan, Socusta sa glyfish as a dar lechor bit, Shelavid all is jitter, Lachlan Quinn. Pocanna Éirice fátige. Puck Shaska Cúig fátige. Conan Nimmers fátige. Which an puck Slasall, Neo Don, which is in the Green, Bishop Gmail, Hulmer, Shenang, Charlie Mitchell, Ger Tarntera, if Bulky Nimmer, Inish Girl Cheese, Fátig Charlie, Costin Charlie, Tira Harreem, Tinta Gadas and Chenig Charlie, oh, Bishop Gmail, Hul, August Tabuil and Sugar Hul, and Sugar Evolve, Luke Carey, Tarnt, Tinta Gamag, Jamie Mulcairn, the Chin, August a Bruin Chin at Luke Carey, at the Morgan Row, and Chuck Sean Lee, Ger Jesus, it's Row, Eamon Caneen, at the Burton Chins, not time Eamon Caneen, as the Cundi Wall, a Fortin Shaw, Colin Spain, Tiveling Fork, not to be Lachlan, at Lachlan, Button Tinta, as he fought Danny McCartan, it's your Shalish, and Shitter, Newmore Row, a Hashiniana, fought Peter Clark, along the park, Peter Fivru, and Chin and Thompson, Lee Hogan, Tinta Mag, Lee Hogan, and his Kager, Tinta Mag, Danny Fiera, Lee Hogan to the Gama, and Peter Clark, and Sugar Nishtad, Funyev, I score Tasso Lads in the Hirvi, Eamon Caneen, Hish Ranu Metsador, need had a score to go, let's see them a dig. Peter Clark took Shankancha. Kasha Page score, I'm sure. Riv and Sosishka, Potuna, Drochon, Fortin Shet, Shantacha, Igiwalya, Shut Charlie Mitchell, Orhan Keen, will Charlie Mitchell not over in the post state. Charlie, August Ivalya, Nishimi, get a Hooli Keen, Charlie Mitchell, a Cooley Nella, August Charlie Mitchell, a Hudtus. Leis both to score leis Conda Ivalya, he's seen him at Cooley and Damsha, Onyamerta, is a Creatum Bautishin, August Hiendo, 3, Car, Kuik, Shaki in your fad. Fought Ivalya as Cosadaka, Charlie Mitchell, Maderma, Lecan, Onimert, he's seen him at Darla, August Nish, Hishkan, his Shanum a dig, Sadarla, Lachlan Quilla, Puck Shasta Kuig, a Con Onimerta, Lachlan, Canella Onimerta, Puck Sear, August Luke Carey, Hamar, Shanta, Conda Ivalya, Sostanish, a Gumsosishkisha. In the door, you're going to hear the hot cup. I guess your contact cup, a roll of Kunyal soccer. Conda na Hirvi. Well, Tobel Jennifer Matashidral and Cliffisher Harn Tadash in the draw. Couple of arrows to David Aki Testach Captain, if we're in the Hirvi. On the fashion captain chat, it's AF Sus, go Honda Iwalya, is a Bannister, the O'Connor Cantlo, Churshashon Mishnach, Hologon to Gunda Iwalya, Matashadnan. For the minner of Cliffy Canis line, near Shadan, O Ravil is the scene. The Hines to the Droch Lane TV while the Reins playing the Tershasha, near Dochashrob, because Carloch and Hyundai, Michael Dugna Hain and Shot. I guess Asula Boa, a Glinder at a Hree. When in the Hirvi, Marshan Natada, in the Hochna in the Doyeg, in the boaty, and Shay Cool and Dowd to Takimach, I guess David Aki at the Tachterstach. Gwydyn na Hirvi. Pocanna Éirice on Jack Egan, agus Jack Egan is Kasha just a héna crew. I wish I Sorchla fi Vemri again. Gwydyn down machine. So Damon Aki, Takishtach. On the one, on the Tave Susku Ivalya, Tave Sus la Breise, and each attack is that false. Shut the Jack Egan, found the Beershi. Shot take Numad, Gullian, who shot by the hot end Numad, a cut to the clock. He in the hot, he in the toy. Will come in the Hirvi, and hit the Ash, will Ivalya, and then the Varnishin Lidu. A Makala on the Parker, Ideen Fair, Schnaffar, Ivalya, Schnaffar in the Hirvi, Rian holding, did the Gatsik, a Fivru, a Tor Rian holding, Dylan Chef Flickbeg, a page not been on time, a Flickbeg in a force it into Rian, the game of good man, to War Kirby Tivish, Rian, block out to Thompson, Yashi Fickasus, Gcearr. Near the Hunnell Gimot into the Gas and Chin, give it a Coogan Chin, Luke Watkins, Bishop and Keen, will found to the Luke needs a rater for Tadash War Kirby is to Rowiga, to Bertie Stigo, should Mark Cunningham, Nishta Shant, Bader Hole and Shot, Mark Cunningham, to Darren McCormick Cleavish, Darren give up Druff the past law and Chin, like Mark Bader Lahan to Hole, Bader Kato Bader and Cooling a whole girl, and the Carrer as Cunda the Hirvi and the Burt, if yes Cundi Waljach and past lava, Hosky Shees, as he fought Tadashinish, like Long Holy, Jetta Dash, Shin Graham Award, like a Shin Sar Hudson and Chin, a Cunda the Hirvi, against a Welsh Shin Ruddy, Aaron's momentum and Chin. Against Charlie Bracken, a Brishamach and Shin, against Intigamag, Fair Kilorma Kalahi, against a Brishamach, you meant Jeffrey, Kifamach. Havila Hansen Shin, Honeytoon Burt, the Clugged Bui, with Mark Cunningham against Darren McCormick, because he's a verse to cover, and you should put to Charlie Bracken, and Yatterai. Ishkatoki. Puxir Toki, Gulbur Mark Troyacha. To the Gasig, Warwick Kirby Rolevshin, Warwick Denagama. Warwick Free Rug is a real, I felt intention of Warwick is a Pocanna Éirice on, because Nish
Tóca Jamie Mulcairn cá chun na Éireamh rud a cinnte chomh seo Jamie a chumúda isteach dro an tam sin seach David Williams a chéiletá David Williams in gomaige út an sin ficasús a tinta go cosantóí a tinta go deasan sin an tam sin go sin Martin ó sin Kilmartin tinta go deasach ní eile sí ficasús nis fáte an tam sin Brian McGrath i ggéir Darragh McCormack ficasús Brian Darragh McCormack an sin amsú níl tá sí fáte sin ag Sam Burke frí rúgus a bulta a tíomhlína tinta go deasan sin ag Sam Burke Lord Park ggéir beidir Cormac Egan amsú ní eile sí sinna ficamach Luke Carey na Shikasa Luke Carey ha fartílis Luke fósa gimach Ó Murphy leis Luke dúir sé fina posti fab seisteach an lábha cheapman gur fab is cuma leis mar tá sí sin siúlta háir sin sasan ag Luke Carey sin cooling all in your father Luke Carey on immert agus well híad dóig a bhí Jacob híad trídeag a take banis ag Luke Carey agus bhfuil bulin chest ní mar sin a bhar a teachtar stat í dóla go bit a bheithhfuil lad a take isteach agus a fuair se Andrew Coakley tá take isteachnis go lads Iháile agus nícimid fós go takeíach sepin go Lee Hogan a take isteachan seo agus Andrew Coakley I míisteach agus bhí Lee Harveh feiceil sa géide a Luke Carey duna go má an tíomh sa gáneile sa dáile agus sin 8 cíine is cos dacha fáte chun Iháile agus an tuchras term se feartáachta se Lochlan Quinn Lochlan a turfí na posti Lochlan Quinn bhfuil sí an tá sé sioltar sin trastal aige sin coolingála Laighean as a chéile fáte lads Iháile agus tá sin a dís chun cín híon na cairdeag an hí tá sin hééis Laighean amsú agus Lochlan Quinn for se tíach camar sin cúpla second nach a sin coolín inspráideach an sin ag fearmhíre agus fearmhite fear na Pocanna Éirice agus tinta go maige agus inis cahabéidir Iháile scór amsú go dótain seo mata sin le hefta se Warwick Kirby a lá na park tinta má ag Warwick is te spásin sinna ggéir Darragh McCormack Darragh is Darragh le roinar tá spásin seag Darragh fós gimach fichas atama Darragh tar fríhol dúir se fríhol tinta go má an sin ag Mark Troy agus beidir lágéireacht bhí Darragh McCormack a Mark Troy tinta go má bulin se ceamór míteachach itó Charlie an sin tá Charlie bit le ggéir léir sin ficasús fáte go Murphy Ó Murphy leabh lochail tinta sin ag Jamie Mulcairn tinta má Jamie Mulcairn agus Ó Murphy tá le chlogad ag tíomháin buí agus tíomháin buí agus tíomh ile bán a tinta go maith sin ag Ó Murphy a Jamie Mulcairn teach agus duna íireachtáil a Lochlan Quinn tíir se faoina postí má dear maní túis go a ceán fáte aige tá ceán an na Pocanna Éirice chuid an puc 65 agus cí eile an imirteacha sin puc sleasa churich bar smás ar fad a sé méid a scóir go bhheróg se churich se seo chun Iháile híana na 2 na híana 8 cín tá sé híana cairde na híana 8 chuoine le hama bhí sé hír híana 8 a na híana 2 gúil se an ceán se amsú well bhúil se go maithíacha bhí feartíiste agus Pacamach bhí san a fearla teisteach go chun Iháile na bhí fiche cí nólan fearla a taobhsús fe písa ní se réile het se fós a tá rásin seo le Iháile seo siad Sam Burke tifrií na postaí a Sam beit mar sin níosá chuisteach agus an locht na banistí gorásin leis mar tá sé de duine scristíiste agus arálób well bhfuil cían nólan sa ní se réir sa fós Pacmatóí Jack Egan a ggéir Darragh McCormack amsú ní sin fáteige tinta go deasan sin ag lads Iháile an tam se siad Joseph Hoctor tinta go de sin líor áling a Hoctor isteach ag fearta teiste níos Ó Murphy Lochlan cín tá Lochlan Quinn tíiste Lochlan Quinn tinta go má Jamie Mulcairn sin Lochlan casa bhil sin seolta tá sí sin seolta áir sin sastan ag Lochlan Quinn bhí Jamie Mulcairn hééis chular carta íon na bhrúseach a tíomhána a chas Lochlan Quinn ar tíomh loves deis agus heolta áir sin sastan chuúín glótin sin híana 2 na híana 8 istan agus cían nólan takeíisteach Ó Murphy héis go leor op íon na dáir leis agus sinna tá fágan na Páirc na Himra Níos tá Jack Egan Jack Egan tíbhil an fácht go deasan sin a ní eile sí ficasús a cían nólan agus bhfuil bhí Andrew Coakley go isna ficasús ní eile puc strasa bhí an is an go chun na Éireamh
Better should have fair better you know different chun in here vín éman canín éman í ficasós agus a fí brún tamsin agus tinta gasnis ag lads Uíbh tá fair tíbh sinna Luke here and Luke is ficasós tinta gas ag Dave Weir fásin ag Luke Gearl she's a euros tá sé Gearr fósal she's a euro real holding Gearr agus a Bert sa real holding what a sin City le fair to edit euros in your own dish in here in euro ficasós ach Luke Carey tá sé gemar Tarkian asadar le seo tinta gas ag war Kirby war Carey ficasós tan fark fall Troman seo in the Muileann Gearr he in the Cúteag he in the hocht Uíbh Fhailí do I can't should Cormac give him a Cormac Egan force give him Cormac Dúrsa in the post Cormac on the come on Cormac Schulte Irish and Sastal with Shin Coolin Allen a Cormac Egan and Shin Farron Turlock War Cormac Egan a Coolin all in your fad agus well chuach couple rohrainer a gunnin the guy is again that new Irish go at Ibrin Conscion on the come on Coolin Allen agus Puxir Gartoki agus Lachlan Quinn he Shin Hola Harrison Sastal Khama agus well no tarodi gaibru got such the gaibru got agus Shin fought to reached a Lachlan Quinn and Shin agus he Schulte Harrison Sastal he in the shot ig initially he in the hocht agus ganach ein Coolin one amshie a couldn't hear visa darla sha agus titty the goal of fair ta Uíbh Fhailí a wad noch ter Cluiche should Joseph Factor a Gary Lear Chustas pass the chin Páirc go hosantóí na hirví did botú an chinnig tí fátin seo an tamsin ag Daniel Maloney Bishamach Daniel Maloney machfa the Danny McCartan ag Peter Clark cá se gáil gunnin na gaí seo Peter ag gáil sús the lína ag gur sin an tonna dí takeísteach an seo David Aki ní sí sin ficasós agus David Aki fí bhrú Tinta go deas an sin a costantóí chun Uíbh Fhailí agus Leor mór ord isteach sa spás se an tonna dí an cisteach se Andrew Coakley fí bhrú Andrew Coakley sí sin ficasós agus well na heapla teála seo chaisteach agus bhfuil cheanú man gotí cean stríb agus dádan seo tá fáil tuirseach is mar cuioine go imir siad chluifin tetan scatis na cnéalcha se rínta cup ráchlufe agus an tíú chlufa rínta cup tíiste go 6 lá beidir go sin chu as chun na hirmhíocht tá chun na Uíbh Fhailí I gimmar teirás choíide sa dar leis na chuinistú Charlie Mitchell amsú chéad chuníos téanúid agus as sin tá 9 gin 1 8 amsú agus cosadacha chu nach coolíháin amsún tíhheile an fáce chun na hirmhí agus tá sládanta ag Uíbh Fhailí agus gan tenis goméisiid glufa canis chuig go láin go chéadidir ráhí sa trí agus nach intratécht a réitúne se cantarín go nimir ríist agus cortú buí áspontige tá se canta Sean Leach a fá corta buí chumá agus a cant le agus well corta buí David Maloney dá corta buí go leor bedenta David Maloney le féirtócha se mar atá sta Cluiche agus bhfuil be deacan is an deacan job into bhaid níos tucrínis go lads na hirmhí agus corta dearg well an deacaí amach cad a Harlan tíisina go fáce corta dearg eile agus bhfuil an dáirin is críochtnú agus well ní bhain ne sin cealacha sin mar tágs a réiteir tuirt na cortaí dearg bhí sé tíhheile go fáic agus ceapan go míor tíomhlíne a thug an stóró seachas aon denach a corta dearg dearg agus an réiteir fós a cantlop réins go himráí a sin tonnadí tá héisteach isteach agus sinna Andrew Coakley sin cortaí dearg agus an tógannach Fostach as a crasócha na muir tíomhlín agus a muir banisteachta se tar cóileóg sin is tá hampla sin géine mar tálan na rudí se a gúsaí Iomána an dá óg sin agus sama cinnta go bhlam se agus in níirte a sin imirt agus Cormac Egan gur brúchar an sin nach ní leis agus fósa gimacht agus definis a chun na hirmhí gur an cáin seimsú gur a rion holding a seo amsú put it into go man sin a green holding at the sin ficasós into go dasan sin fair lá Páirc sin fairta sin sáchla fémert should Luke Carey fair at héis chluféintach mar Luke turfin na posta Luke Schulte Luke Harrison Sasnan agus Luke Carey cúlín Allen agus man a hart river shot my kins go a hart inis mar chunda Uíbh Fhailí it's in a scris amach choíide sa dála seo agus a nían dofií goméisiid a glufa canna se gorín seachtaí just a spás an shot an time shot
Mark Cunningham, Gerald Lear goes on, Mark, father Peter Clark na Shrievrú. Peter Fosa game up, that's the spot, Gera, Fairhain Kistashna, reholding I'm sure Fivrun, Chas Tinta Gadasa, Shinvert to Haste Chitterstach, and Tam Shagulio, representa, like I said, in she's good Gerardig, Queen, well. Shad Fair to Hashim Kamasha, Danny McCartan, Inland, Chitterstach, and Ishka, Hyundai Wall, if the Ficket 3. If the Ficket 3, Daniel Burke, at Taste Tatterstach. I'll give it a Hochtig, Adam Landy, Homa. Vertic of Chitterstach, Daniel Burke. Agus Adam Landy Tatterstach, agus Cormac Egan, Haitian Fark Ogle, Cormac Egan, Haitian Sark, Left Emirates, Odid, agus Captain Good Column Spain, at Tatterstach, agus well. Oberyn tot into Geverchen, Onyx Tatterstach, Puck Service on, the Hus Mudrist, Hyundai in the here, Queen of David Maloney, Cuddigan Fark, he won, agus Andrew Coakley, Cuddigan Fark, on TV, agus Shake, Colin Spain, Haitian, agus Colin Spain, soon to suck, as Sadar, Sark, Left Emirates, Tintagaman, Chinnick, Sam Burke, Cohop, California, Bisha Hain, agus Last Hopsina, Joseph Factor, Bishop Sulish, the Clifford Canish line, Tús Mianid, agus Gifanachmech, Evolve Lash, Clifford Canish, the Kader, or how you see, agus Thomas Scott reached at a tall, agus Baited. Fustach was Karaska Rink in the Himmery Shaft, Tommy Tarrant, John Sheba, Siachanuma Catania Shaw, or Bark and Volungar, Queen it. Mata ein luach, de club heen, nu een club, voor van de tijden, wie Turkuna kan pobl kan porust en een club. Nu kan dienen een nog een pandemic COVID niet. Ik weet dat ik www.electricireland.ie/minor awards. Agus de anam nu, agus nach integration, agus een soor, agus een takkeert, Electric Ireland het kunnen krijgen van minder. Kevis le. Kunnen niet vallen, wel mijn Clifficient, mijn kind Clifficient BEO, Fiend Stodge, Sport, GG Cahed, agus wel Festa, het Corsi Iomána, Corsi Pelle. Haar derde schachten, agus Cliffy Moore Barker Rolking niet turn. Ik Cliffy Moore, wie schep aan town. I've station, return is ook Peter Clark en Tamsha. Agus korte die Tráchtaireacht fotte, ik Peter Clark. Agus wel. Guluro die Tarlu, korte die Tráchtaireacht fotte, ik Peter Clark. Agus het second chip an fustach as tak kras at auction an muir tivline agus an rater a rog carti target chodide ni cliff salach of yan fi bud one bit turnach agus Janu Raila shin agus to go Cartabui if you shafair Cartabui her toe a second chip chin Peter Clark for Carti target agus well Farog on the intach agus am hin to give all shot shin agus nitas a shnekel agus on the intach fi hard bar at Jakarta far Castletown Gagan agus to make into give with Asha Inganzi chun na hirvi galua martá chun na hirvi well bush na viacabna glachliad at Jakarta on a session go fada in the cavern all the other tatstach agus glór on the tatstach na dá híh Mark Cunningham Geraint Lear to ficus ní she ficus to the dasig Ivalin seo agus on the other tatstach go Ivalin in this go Ivalin Charlie Mitchell och Keen Farrell Hankistach Daniel Burke istach should that Charlie Mitchell is Charlie and ficus to the dasig Jamie Mulcairns to the go hall and Jamie Mulcairns I fished them off agus well ma vi far chun gimacht go chun na hirvi sinna Jamie Mulcairns fought in game of Keen Farrell to my Keen tekis mut Inganzi in the hirvi machen shot to the man sin agus late sin Shin Martin Thompson to the ma Sinna Sam Burke go cheese the Euro Gortu Cras agus well an Rachel had a canta on the elle at the chok chun na hirvi agus well yeah mission schlitter a chan Leathcheannais the rate so get to my happy go canta David Ahi and Tom Shaw agus well you're going to him Marinish Cartabui fought in show David Ahi agus my derma Cliff intach event again the Harva Dane Harva Feral to Harva Gangudach Nirasha agus mal Corti feki glor Corti fekian o Chris Mooney in Truna Shachash Marta a pa Ivalje Beshit nog starke Cliff Canish line happen ik heet de schacht go Mianúr agus Queen gun de Pellador heen is de Cliff Canish line Marshall need some Durshit Spas hoop agus nach me dag Cliff Canish en da jede schachten fekken link cool bode chun na hervi chun Ivalje da Mark Troy bode shan kancha tan Thomas stille fader sich het see fiket at the glug fought in shot and Tom should give it a shot to should Barry Egan Castle Asha father Lachlan Quinn well you more noch shamu a chan kancha could move yes agus a 4 lach at the Lachlan Quinn is
Córamága Fearóg na chuise péire a mú háin sé leis agus for sé sí cína chéile cinach nach iste go lána Páirc sin rion holding na is chunealisteach na láh den Brian haar bar sa géad an níor se chama sa dar le seo agus an tam se Dara McCormick na gCearr sin ficus den go mag Dara Freevrú Dara fós a gimot an clog a buiad gur war Kirby chud is se spás ní leis an tam sin den go das sin ag an tam sin Joseph Octor is Freevrú Dara McCormick fós gimot Dara agus den go das shit all skill all ag Dara McCormick sin fáte game Éamon Cunneen Freevrú trúr Cárr ag ladí bháile agus well cáilinn Éamon Cunneen an ceann sin nach an dhéanamh sí ficus fátin seo ag Sean Leach chun cín Sean fulú fós gimachta Sean gimach leis agus felt inter Sean Leach agus puc sérvesán go chundin na hirbhí a choíide roiar nach sa glufa seo agus Éamon Cunneen gur níor de hógálacha ní dólam ní acmúid chlár na táda go muid cim méid a fáciacht ní dom go méid an fácaí agus Éamon Cunneen Chantel agin seo go chundin na hirbhí CRD go chundin na hirbhí chearde go chundí bháile Éamon Cunneen Tuair sé ceann ísisiil gur beidir cúil amsú an seach a ní dom éibre seach ní éibre seach ó agus sin ceann scailteach an sin ag war Kirby agus frustachas seachas éire deile churás go war Kirby sin agus Cárta buí in seo cheapain agus le be fér gladí bháile ní haing sé testna na ní chuise tús atá dechan agus ceap hen go war Kirby tá nach mar Cunningham atá cheapain an tam seo Mark is clogad buiad agus a Cárta buí fáte ag Mark Cunningham fear for an chúl tetan gaite Mark Troy is an ceann seáil agus chúdna a gan chúta gortaí imríonn seoin Mark buir an ceann se fáda But to das again, but to come more meet a father to Sean Leach and Chin Gearr ficus sent to das at the Irish and Conscience ficus Lachlan Quinn Gearr better cooling and better cool hood and the hood at time shin true shot fought in Charlie Mitchell Charlie Foss game the fairty still need all good shot pass and Tom shot Charlie Foss game is your Charlie Turch and pass for yet will cool and shot ta cool a Cundy Walla agus Daniel Burke or Bog Conya the hangry will more Mother Wilshin shin Daniel Burke Achse Charlie Mitchell a chrucha sin Daniel Burke a Bog Conya the hangry agus do hochteg ag Cundy Walla nesh agus ta Cundy Walla Ashe Glyphic Canish line Electric Ireland gun chéidir á rávíle sa dí is bliant a fad sa bhása hacab san ráid ach tá sé aráis agus nach ítachan téach tá dit amachchab dó hochteg an híana hocht sár hospantas amach samach ag Cundy Walla sa dáile bhí siad beidir máil tasún tetan sigáte bhí siad máil tasún tetan seo chégur siad cooltí go 50 second ach na cúlaní scóil siad híana títeag as cosadach as dáile bhí sé críige leds gan hirbhí a chafí bú ítach hacab an tetan sigáte agus má cínta go bheith an neartnile as na lad seo in Gandy Maroon chud an hirbhí. Halá le Cundy Walla agus thar na nullag be siad an sásta rasar scoil amárach be siad Harvard broadú as méid a baint amachchab tá Cundy Walla Leis a glyfic canis chuig line dó hochteg a Cundy Walla hína hocht ag chun na hirbhí an scóir dearnach an seo a glyfic Leathcheannais Craobh Electric Ireland chuig line. Jack Egan chug chun den heavy button Jack die fátin Troy Cormac Egan tá fertíiste ó cool an Troy Cundy chuáile tá ag Luke Carey ag Mark Troy sáilínta as sí fáte go lántasach trenaní bhá agus sinna David Williams lá bága cáine hangry agus tá áhúil feici an seide mu sí fáta Bert go leid chun na hirbhí gur sin amsú cool an dáil dúir se bhí postí tá aige bhfuil spás aige tá agus i sin seolta Harrison Sasha sin léir agus álan Sasna fáfi gur chuneal Mark Cunningham steach Golar Puil, Kétáile tá nach Éamon Cunneen, Harrison Sasna, níl, bhfuil sí an, tá sí an, ceapar tá, Éamon Cunneen sin cúlí an, sa seans ag Dara McCormick am siú Dara, bhil sí bult ag Dara, tá sí gúta snair Dara, casa Dara, bhil an turfí cúlín, Dara McCormick, sin cúlín álan, Dara McCormick, chus simply le wagan fágus í fátin seo, butún den ag Warwick Kirby, Warwick ní aile sí ficus ús, hí picus ús, ag Murphy, a sí sin benna go das, a sí sin go hálainn, ag Murphy, sin cúlín glótin sin, ag Joseph Hoctor, ní aile Joseph Hoctor ficus ús, fáte Éamon Cunneen agus fáte ag Éamon Cunneen when you hasan ó bhar seo ach second sinna méid a hasan way figure trí san líir ní aile neis í fátin seo chun ag Lachlan Quinn bhil se an chun bháileach an cín tá se an chun bháileach an cín agus inta mag Lachlan Quinn Luke Carey a fertíris Luke fós gimach tá Murphy leis Luke dúir sé fina postí fab seisteach an lábha ceapman gur fab is cuma leis mar tá sí sin seolta Harrison Sasna ag Luke Carey níos Murphy Lachlan Quinn tá Lachlan Quinn tíiste Lachlan Quinn tinna go mag Jamie Mulcairn chin Lachlan Costa which she sin seolta Harrison Sasna ag Lachlan Quinn VG should a Cormac
Cormac gimach leis. Cormac Egan fós gimach. Cormac dúir sé fin na postí. Cormac on chumán. Cormac Schulte. Cormac Schulte Arshan Sastal. Well Shin Cooley Nolan. Eglinshag Charlie Mitchell. Charlie fós gimach. Ta fertig still. Ní dul me dúir sé pass an tam Charlie fós gimach. Dúir Charlie Turshan pass for yele. Will cool and show. Tá cool. Cundy Wáile agus Daniel Burke.